Karajo perusahaan. Bapo no lai gacor? Proyek buek kontainer rugi, Wak. Ah, tu bapo tu lai jaro no, kok lah madeko den no. Ano alu den panik se mah. Ah, iyolah no. Ado urang tu, Noi. Ado urang, masuak, masuak. Ado apo, Bang? Wak ado porlu jo Ino, Bang. Silakan masuk, Bang. Misi, No. Lai dak sibuk, No? Apo, Bang, tu apo kamari? Rencana ka mintak kojo kamari tadi, mah, No. Apo jan mintak kojo? Yo, omong kojo gali bondel. Mode kini, marah nyo, No. Lai amuah nyo. Kok lamo lah ado kojo, No. Kok bitu bilo den bisa mulai kojo den, No? Kini kojo kalinyo. Oh, iyo, mantan ko ka lokasi, cah. Siap, No. Mula, Bang. Deh. Alhamdulillah, ado nak kojo. Ah, ko proyeknyo, Bang, ah. Bang kojo dari situ sampai ka situ, Bang. Nyo ko potang lah, nyo kali dek urang tu, Bang. Kok bontuak ko, Bang. Lah. Baik, Bang. Lah, Bang kojo lah, Bang. Wak masuk ka dalam, dek. Ah, pasonjo lah, iya. Yo, paso urang kojo, eh. Panjang sudah dah. Sakitaran gak 200 meter lah, ladok kali bondel di nano. Kuaso jo bakojo, eh. Ah, iyo, takona dek den no, ah. Bakpo sameter dek upah den no? Sameter bakpo, cang, ah. Bondel den kan lah sudah den takali 200 meter dah. Upah sameter dek bakpo no? Ndak ado den nak upah, cang, ni dah. Ang mintak kojo tu den agiah kojo. Den mintak kojo den cipiti neno, eh. Dak obek, ang mintak kojo tu den agiah kojo. Asiang lo no mah. Mereko proyek no yo dak ka jaya no den mah. Dak jaya, dak ka mintak kojo kamari mah. Dak obek mode tu neno. Den kojo den harus babayia den neh. Proyek ko gadang tu si ko ah. Siap no. Bang, Bang, kalua, Bang. Siap. Izin bertanya no. Takono den pek dak no bayia bejo tadi. Dana lah abih proyek sudah lah. Tu lah ado pado tadi nyudan. Kok den bayia tu sekolah awak, eh.